Meile on siis Terviseametist tulnud rääkima Natalja Võselevskaja, kes räägibki teile sellest, kuidas Terviseamet jagab isikukaitsevahendeid ja missugused selles vallas on Terviseameti soovitused. Tere minu poolt Terviseameti vanem inspektor Põhja-regionaalosakonnas Natalja Võselevskaja olen. Ja minul on väga lühike ettekanne, sest arusaadav, et see on väga pikk päev ja seal juba enne mind juba väga palju teile seletatud. Natukeselt peatun küsimustes, et Tööinspektsioonil oli teostatud kontrolli hooldekodudes, no nemad tegid seda septembris, aga Terviseamet ka tegi oma poolest ka kontrolli mõnedes hooldekodudes. No seda oli tehtud oktoobri teises poolest ja ei ole veel kokkuvõtte selle kohta me veel ei jõudnud teha ja võib-olla hiljem see aruanne või selle kokkuvõtte sellest ka edastatakse teile. Aga need küsimused, millega näiteks mina ise, kui ise kontrollisin, võin teile rääkida sellest natukeselt. Kõige suurem nagu probleem ja ma tänasel loengutel kuulsin ka vastused selle küsimustele, et kui me räägime sellest riskianalüüsist ja selle riskianalüüsi alusel peaks olema, tuleb võtta kasutusele meetmed ohuteguri mõju vältimiseks või vähendamiseks. No kui me teostasime kontrolli, see oli meil nimetatud COVID tegevuste plaan. Ja mõnedel asutustel olid tegevuse plaanid tehtud lähtudes riskianalüüsist, aga mõned kasutavad meie Terviseameti tegevusnõuded COVID leviku tõkestamiseks hooldekodude jaoks. No see, mis on tehtud Terviseameti poolt soovitused või nõuded COVID-i tõkestamiseks, see on üldised nõuded, seal ei ole kirjeldatud konkreetselt, iga saame konkreetselt iga ettevõtte kohta, sest see on reeglid, või nõuded, mis peavad olema täidetud enne, kui teil juhtumid avastatud asutuses või sellel juhul, kui on juba avastatud või on juba haiget mitu päeva teie asutuses. Need reeglid või nõuded ongi vaja täida, aga see, millest me räägime, tegevuse plaan ja see ongi plaan, kus on või tegevused kirjeldatud, konkreetsed tegevused ja iga töötaja kohta peaks, ei ole nagu isiklikult, aga näiteks hooldaja, õde või tegevusjuhataja, nende ülesannet sellel juhul, kui COVID-i veel ei ole asutuses või sellel juhul, kui COVID asutuses on olemas. Sellised tegevused peaksid olema teil planeeritud ja töötajad peavad nendes väga hästi teadma ja kõige parem, kui see on nagu kirjalik, nende allkirjastatud dokument on olemas või nagu oli öeldud, kui elektrooniliselt, et mingid märke on olemas, et inimene on tutvunud oma ülesandega. Ja pärast teil ei teki, kui te nõuate, et näiteks hooldaja või teine töötaja peaks koristama peale COVID-i haige ruumid, et ta peab teadma, et
see on tema ülesannetes on ette nähtud ja ta peaks olema välja õpetatud, et temale on kõik selge, kuidas see protseduur toimub, mis ta peaks sellel juhul tegema. Vot see ongi COVID tegevuste plaan, millest me küsisime ja praegu see ei ole nii, et me mingid meetmed või karistused, see on lihtsalt teile selgeks tegemiseks, teile abiks selleks, et kui midagi juhtub, et teil on olemas dokumendid, mille alusel te võite kiires korras kohe tegutsema. Ja sellised plaanid või riskianalüüsi alusel tehtud tegevused, nad on igal asutusel peaksid olema erinevate nagu situatsiooni jaoks ette nähtud. Ja näiteks kui me räägime sellest, et töötajate kontrolli, et peaks olema väga täpselt seletatud, kelle tervist kontrollitakse. Näiteks kui varem oli ette nähtud, et need, kes on vaktsineeritud või läbi põdenud, nende tervise ohutuskontrolli ei teosta kiirtestidega, näiteks ette nähtud kontrolli. Et praegu me nägime, et haigestuvad vaktsineeritud isikud, seetõttu ongi 3. tõhusdoos on ette nähtud. Siis sellel juhul peaks olema näiteks muudatused tehtud, et kontrollitakse ka need, kes on vaktsineeritud täis 2 doosiga vaktsineeritud isikud ja ka läbi põdenud isikud, ka nende terviseohutus ka kontrollitakse. Või ei kontrolli, kui näiteks sümptomeid ei ole. Või kontrollida ainult sellel juhul, kui. Ja vot siis ka mõelge peale, näiteks kui võtta Vabariigi Valitsuse korraldus, seal ette nähtud, et isikud, kes on vaktsineeritud või läbi põdenud ja ei ole möödas 6 kuud, sellel juhul, kui nad on lähikontaktsed, nad ei pea viibima isolatsioonis. Aga hooldekodude jaoks te nägite, meie nõudes on kirjutatud, et ongi vaja, kui peres haigestusid liikmed ja selle ajani, kui nende ja kui võiks kahtlustada, et see võib olla COVID, siis sellel juhul võib olla ette näha, et need töötajad ka ootavad PCR analüüsi tulemuseni, nad ei tule tööle. Sest meil oli situatsioon, kui haigestus pereliige ja teine pereliige, kes oli vaktsineeritud, läks tööle ja samal päeval ta sai teada, et abikaasal on positiivne tulemus, kuid järgmisel päev või kiirtestiga tema analüüs ka oli positiivne, no see oli juba tööl, kui ta juba töötas. Vot ongi sellised situatsioonid ongi vaja väldida ja sellest algusest hakkas levima asutuses COVID. Selle situatsiooni vältimiseks ongi vaja ette näha erinevad situatsioonid ja mõelda need situatsioonid ja selleks, et töötajad pärast ei imesta, et nendelt küsitakse ka kiirtestidega testimine. Ja see peaks olema teil ette nähtud, kirjeldatud ja selleks, et kaitsta nakkuse leviku asutuses. No ja kui me räägime sellest, kuidas siis see situatsioonid, kus juba praegu haigestusid kliendid ja töötajad, et praegu olukord on natukeselt paranenud, kuna
juba eelmise laine juhtumites kogemus olid ja hooldekodudes väga kiiresti korraldasid nad need tsoonid, mustad tsoonid, halltsoonid, kus on lähikontaktsed, oli isoleeritud. No vot millele ongi vaja pöörata rohkem tähelepanu sellele, kui te korraldate need tsoonid ja töötajad seal tegutsevad, et see peaks olema ka kontroll ja kontroll teie poolt, et ongi vaja, et keegi kontrollib, kuidas töötajad kasutavad kaitseriidused, kuidas nad, ja nendel peaks olema väga selgelt, kus ja kuidas nad panevad selga ja seljast võtavad ära ja mis pärast selle kaitseriidusega või jäätmetega, mis nad teevad sellega. See on kõik peaks olema väga selgelt nendel kirjeldatud ja pärast ei teki situatsiooni, et plaaniga oli ette nähtud, et nemad seda koguvad selles ruumis, haige ruumist, ja millal siis ta võtab ära see jäätmed tema ruumidest ja mis ta teeb selle jäätmetega ja missugused jäätmed kuluvad nagu bioloogilise ohtliku jäätmetena või mis on selle jäätmetega, mis on niinimetav olmejäätmed, aga kui nad on sellest haige ruumist võetud, võt ongi vaja eristused teha ja selgelt töötajatele seletada. See ongi, peaks olema teie tegevusplaanis kirjeldatud. Siis sellest kaitseriiduse tellimusest ma tean, et praegu juba kõikidele oli teavitatud, et võiks tellida Terviseameti poolt kaitseriidus ja ma rääkisin selle isikuga, kes meil vastutab Terviseametis, see on Andras Baniasis, peaspetsialist ja siin te näete tema kontakttelefoninumber, et tema ütles mulle, et kõik tellimused, mis oli esitatud, praegu komplekteeritakse ja siis tema edastas mulle tabeli, ma vaatasin, no tegelikult ma ei näinud, et väga palju asutusi tellisid, seal oli ainult, ma ei räägi, no näiteks Põhjaregioonis oli 33 asutus, kes tellisid kaitseriiduse komplektid. No ja kui me kontrollisime, me nägime, et tagavara on olemas ja väga hästi, kui on tehtud juba valmis kastid, kus on komplekteeritud kiires korras, et kast, kus on juba kõik selle kaitseriiduse komplektid koos pandud ja kui avastatakse kellegi kliendil positiivne test, et kohe ta isoleeritakse, et koheselt võiks selle kastiga kohe alustada tööd, et töötaja kohe paneb selga kaitseriiduse ja kõik, mis on vaja selleks kiires korras, on juba komplekteeritud. Ja täiendavalt tagavara kõikides hooldekodudes, kus me kontrollisime, on olemas. Arusaadav, et see on materiaal, mis kogu aeg kasutamisel vajab täiendust. Et siin te näete selle isiku andmed, selle kontakti, keda pärast küsida, kui teil tekivad veel vajadused täiendamiseks. Kiirtestide tellimiseks, no võt, meil on juba skeem välja töötatud ja kontaktisik, see on Sotsiaal- ja Kindlustusameti Triinloos, kes kinnitab hooldekodule vajadus ja siis edastab Terviseametile ja meie juba laotöötaja
Urve Jaanimäe komplekteerib ja siis teavitab teid, millal tulla või kuidas siis üldse edastatakse teile need kiirteste. Siis sellel juhul, kui sellel nädalal tellimused, mis oli edastatud, vähendati. No see oli seotud sellega, et no me loodame, et sellel järgmisel nädalal täiendavalt kiirteste me saame ja siis tellimused täidame täies mahus. Praegu tellimused oli vähendatud ja 200 see oli kõige rohkem, kui palju oli antud hooldekodudele. Tellitud võib-olla rohkem, aga anti ainult 200. No vot seda arvestage, et järgmisel nädalal, kui me saame täiendavalt kiirteste, siis me täidame need tellimused, mis jäi võib-olla osaliselt täidetud. Ja noh, natukeselt tuletan meelde ja te kuulsite perearsti loengu ja seal te nägite, et 14 päeva ja see on õigesti. See 14 päeva, see on nagu ohtlikkus ja vot kui me räägime, et tavalises olukorras me võtame isolatsiooni 10 päeva ja kui Terviseamet võtab ühenduse haigestunutega, et seletame kõikidele, et 10 päeva inimene on nakkusohtlik, kuid sellel juhul, kui sümptomid säilivad või raske seisund, vot sellel juhul 14 päeva kindlasti võetakse ja perearstid, miks me iga kord ütleme, et perearst peaks otsustama. Ja see on kõik selge, kui 2 päeva sümptomid ja pärast ühtegi sümptomi ei ole, aga kui jääb nohu, kui jääb köha, vot seda ongi peaks perearst või arst otsustama, kas inimene nakkusohtlik või ei ole nakkusohtlik, sest nagu te kõik kuulsite ja loengutes nägite, täna oli öeldud, et hooldekodudes need sümptomid, mis on klientidel, kes juba vaktsineeritud või läbi põdenud, nende, kui korduv nakatumine toimub, nende sümptomid ei ole tüüpiliselt ja võib-olla ainult kõhulahtisus ja meil oligi selline situatsioon, et no, oli haigestumine hooldekodus ja haigestusid kliendid ja Terviseameti poolt oli korraldatud laustestimine ja korduv laustestimine nende jaoks, kes oli lähikontaktsed. Me tavaliselt 7 päeva pärast teeme korduv testimine, et välja selgitada, kas lähikontaktsed said nakkuse või ei. Ja vot sellel juhul, kui meil oli korraldatud selline laustestimine ja lähikontaktsed 7 päeva pärast kõik oli negatiivsed, see ei tähenda, et vot 2 või 3 päeva pärast inimesel võivad tekkida sümptomid. Et 14 päeva see ongi periood, millele ongi vaja jälgida ja hooldekodudes, kui meid küsitakse, me kindlasti soovitame 14 päeva jälgida inimeste tervist, vaatamata sellele, et näiteks 7. päeval kõik lähikontaktsed said negatiivse analüüsi, aga nagunii me soovitame kõikidele 14 päeva veel neid jälgida ja kui 14 päeva pärast sümptomid ei ilmu, igaks juhuks veel kiirtestidega veel teha nendele testimine. Ja situatsioon võiks muutuda ja meil oli selline juhtum, kui 10. päeval peale
korduv see testimises lähikontaktsel tekkisid sümptomid, no võib-olla ei pööranud otseselt selle tähelepanu sellele, kuna see oli kõhulahtisus. Oli seostatud teise haigusega, aga pärast selgus, et see oligi koroonaviirus ja no sellel juhul laiali ta ei läinud, kuna enne seda juba väga palju haigestusid kliente ja siis pidurdas ainult ühe täiendava haigega, et edasi siis sellel juhul ei läinud, aga seda vältimiseks jälgige selle seisundi, klientide seisundi pikem aega, kui me tavaliselt 10 päeva paneme isolatsiooni aega. Ja vot vaadake, selle koroonaviiruse püsimine eri pindadel, et vot see on väga tähtis sellel juhul, kui teil olid haiged ja kui lõppes nende isolatsiooni aeg, et te võite tagasi tulla tavaliseks eluks, et vaadake, kui kaua säilib viirus erinevatel pindadel. Ja seetõttu on väga tähtis väga korralikult tehtud koristus. Ja koristus ei ole ainult põrandad, et vaadake kõik kohad, kus võiks sattuda viirus, et see on kõik riiulid, kõik raamatud ja arusaadav, et kui haigestub hooldekodus klient, kellel on väga palju asju oma toas, et väga raske seal teha koristus, no kui sama klient jääb selles ruumis, see ei ole ohtlik, aga kui täiendavalt te panete teise klienti sama ruumi ja ta ei ole just läbi põdenud, vot siis oht on olemas, siis koristus peaks olema tehtud nii tähelepanulikult ja kõikides kohtades, kus võib viirus sattuda. Sellest ärge unustage, kui lõpeb see nakkuse leviku asutuses ja te juba lähete nagu tavaeluks. Ja siin selle ennetamiseks see on meetmed, millest me kogu aeg räägime, aga ärge unustage, et vot need meetmed teie töötajate jaoks peaks olema väga selgelt tehtud ja oma töötajatele seletage veel kord, et see on üks asi, et nad on vaktsineeritud, miks nendel on vaja tõhusdoos teha ja vot tänase loeng, mis oli perearsti poolt tehtud, nägite, et läbipõdenutel või vaktsineeritutel selle kaitse langeb ja vot miks 6 kuud, see ongi periood, mille peale ongi vaja teha tõhusdoost. Kui varem me panime kõikidele aasta, praegu me paneme, et 6 kuu pärast peaks olema tehtud tõhusdoos ja ongi vaja sellest oma töötajad teavitada ja teha nendele selgeks, miks on vaja seda teha. Ja siin on juhendid meie koduleheküljel, mis te, ma loodan, et kõik teate ja siis leiate kõik juhendid meie poolt ja siis on minu poolt kõik ja tänan teid koostöö eest. Aitäh! Praegu siin ühtegi otsest küsimust ei ole, küll on aga üks tagasiside hooldekodu poolt, et kui nende majja siis nakkus sisse läks, siis Terviseameti poolt nad said kahjuks vastuolulist informatsiooni ja nad ütlevad, et Terviseamet käskis lähikontaktsed klienti eraldada positiivsetest ja tänu sellele see levik siis suurenes. Et selline tagasiside on siia jutunurka saabunud.
Ja kui see võiks, ja õigesti ongi vaja tõlgendada sellised, näiteks kui inimesed elasid ühes ruumis ja üks haigestus ja sama klient sellest ruumist veel on negatiivse analüüsiga, kindlasti me sellel juhul soovitame jätta nad kahekesi, kuna kui nad olid koos, see on väga tõenäoliselt, et ta haigestub. Ja kui tema eraldada, siis kui otsustatakse, et see klient eraldatakse, siis ta peaks olema eraldatud täitsa eraldi üksinda ruumis, ei tohi panna teiste, et on erinevad lähikontaktid. Üks on lähikontakt, kui nad elavad ühes ruumis, see on üks lähikontakt. Teine lähikontakt, kui nad võib-olla see inimene käis ja kuskil koridoris või söögitoas, kui on lubatud söögitoas, nad puutusid kokku. Vot sellel juhul ongi vaja eraldada need, üks on lähikontaktsed, kellel te ei ole kindel, et oli täitsa lähikontakt, millel te olete kindel, ja teine asi, kus te olete kindel, kui nad elasid samas ruumis. Vot sellel juhul me ei soovita, kui seisund haige inimene, tema seisund ei ole nii raske ja kui see elanik, kes elab koos ja ta on nõus jääda, et ja tema sugulased ka ei ole selle vastu, me ei soovita, siis jäävad koos ja siis lihtsalt jälgida tema tervist. Nagu nii nad olid. Aga aitäh Natalja Võsalevskajale, meil rohkem praegu jutunurgas tõesti küsimusi ei ole ja sellega on meie tänase teabepäeva ettekanded tegelikult ka läbi. Et omalt poolt ma annaksin veel 2 lauset infoks, et novembri 3. nädalal oleme me planeerinud jälle hooldekodujuhtidele sellise helistamise päeva. Täpne kuupäev selles osas on veel selgumisel, aga ma usun, et me saadame ennem kirjalikult teile selle päeva ette ja teavitame, mis päeval me siis täpselt helistame sellel novembri 3. nädalal. Ja see info veel ka, et kinnitame kindlasti, et kui nüüd see motivatsioonimeetme määrus kinnitatakse, siis Sotsiaalkindlustusamet saadab kõikidele selle täpse informatsiooni, kuidas siis on võimalik sealt neid taotlusi esitada ja mis kõik see info, mis siis neid taotlusi puudutab. Aga mina omalt poolt tänan, et olite selle mõned tunnid nii lühikese etteteatamisega meiega kaasas, küsisite hästi aktiivselt küsimusi. Ma loodan, et need asjad said kõik teie jaoks selgemaks ja kohtume siis mitte varem kui järgmisel teabepäeval. Aitäh teile!